Kira ibunda. Sané mapesengan Diah Ratu Manggali. Punika taler makuéh Ida Dwagung madué sisia sané dahat bingung lan pangabakti ring Ida Dwagung. Sisian Idané sané dahat mautama, inggih punika mawasta Ida Wirada Sungsang. Déwa Ratu. Nah, jani, ngudiang déwék ngemel-mel titiang, mapan sampun galah, sané mangkin tansah Ida sesuunan, Déwa Ratu. Inggih Ratu, Dwagung Lingsir Palungguh Cepatan. Duaning sampun daged Sang Hyang Basadipati. Itu hilang auto tadi. Yang misalnya nyelek kita. Ketahuan, Pak. Itu, ya kan, 08 itu. Kan paling biasa itu, Pak. Kan ini. Sada kala mijil pun sira walunajeng. Metu sigar buana belah kasumat-temahan samudra pula. Belah akasa pangamitir Sang Hyang Satus Agung salina sang ngawe ikang rajali. Pakulun paduka Hyang Parama Siwa aning campur langan. Bibi. Ayunaning bayatna di sapuijan sira walnata. Dadi katon raksa-raksa. Wong sato jang dawuh mantrayatna. Ri pawikan sira Walunata Hyang Widi. Iya, iya, niki hadis yang katon sira ipun kembali wali. Ayunaning pariyatna tur puri, tur puri apa sira ipun te? Ada adan yatna kawingking, kawingking poyok. Mari, mari. Oh, ayunaning pariyatna kita. Tur puri lampah sira ipun te. Orengan wakilan sira ipun kekayon. Oh, wenian gargita, gargita maruan telikanang, wala daya. Mapan kang kaginur kita dening Sri Muji. Para wantekin sisia para sama. Punika taler, para sisia-sisia duéné, kayang pangabakti. Iya. Mangkana juga pariwara. Mapanana sunut kusek lisawi. Ora kena mangali ngaran. Ai, Ratu, punika taler wénten putra Ratu asiki, sané mapesengan Hyang Ratu Mangali. Luir Hyang Ratih Palungguh marikanang sarirana. Déwa Ratu, kajenenganipun, wénten nyaman manut ring jagat sira. Maweweh-weweh kargitane tuas sira ibu Ketaya Mati Palawada. Ayo, Ratu, dados tiang pisan nyuwun Palungguh Ratu mangkin, napi sané kawinan Ratu? Apan wus kapinang sira sunun kurat nemengan. Maradi mangkana setri aneh Kediri Raja Natan. Ai, Ratu, tiang nyuwun Palungguh Ratu mangkin. Sawiréh Ida Hyang Agung Istri sampun kapinang, mabakti ring jagat Kediri, tur jagi Hyang Prameswari ring jagat Kediri. Mabener kaya saderang sira. Iya. Nanging ngrua bilida natan ja dadi pasah paliwada. Apan sampun lawas kunang sasih. Natan hana werda pabuncingan sira sunun kurat nemengali lawan sira nganten ing Kediri Jaya. Sawiréh suba makelo ya ning ditu di jagat Kediri. Sakéwala kayang jani tondén ada kapan. Kénkén buin pidan kadén ya lakar nglaksanang masakapan paliwara. Ya tuara wewas rahmat tuas sira walunata yayang. Ya tuhu doning mangkana ipun tope parayuangan tekaken marikanang raja.